Ahin pen press media korte atum aphan kechopha ateng pen nangchetongdun apot press media korte lapen ingjir atum aphan ning angklong pen choro pi aphrang lo. Non nelitum pini press meet along pen Karbi Lo Charli Asong ro thom do, la ro thom nelitum abangke KSA Richikime Thengtom Lumding Road along office kedo atum lo. Pu alangli ke Mirjeng Kro Inglongpho maiphu iklo. Pu alangli abangke Mondol Inghi ASDC pen kachelang a KSA aro atum lo. Hapu abangke lake Youth Front along klem atum lo. Si nelitum pini press meet kepha nangkok abangke damtang akhai J.I. Kathar APHLC amaiphu alangli communal statement ason lo pen alangli karchut thap penang a controversy alam kaningje do. Jasemet pet alangli Kuki a refugees atum aphan, Kuki refugees atum aphan Karbi Anglong alongsi camp do nangji pu alang kaningje pon do. Hala abangke langlo pulote ilitum refugee camp do nangne pu kali seta ilitum lake experience lo. Borbil along ke kecheng ke ilitum theklong abangke Borbil along sitame refugee atum aphan vansi bang 400 ne a refugee atum aphan vanlo. Non ke bang 400 atum ke don suri sose a Biharis atum ke non haladak alongle phelang pen pen nangcherai detlo. Ahem arit pen pen nangcherai detlo. Lasi lason thot hadak West Karbi Anglong sitame PGR, VGR alongle alam ke itum jurune pin. Hala sitame lahai pensi nangchenglo, haladak ke Biharis atum ke haladak ke kecheng ke don throk bak si do pu alam si klang. Seta pini arni an langlo pulote hadak ke adon suri sose Biharis atum lason klangdet. Si lason kaningje thap abangke J.I. Kathar pen sitame che-en thu nangji pen alangli laso statement abang rat along puthot chepa-clear thu nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen choningri pon thu. Non sitame atumi tumi dik a news along keklang pon. Ladak abangke Karbi Anglong pu adim abangke, dak abangke tribal, kosonlo, tribal lasonsi, tribal land, tribal land pusi alangli kaningje pon do. Si dak langlo pulote ilitum theklong abangke, dak ke kecheng pen sitame Karbi Anglong longle, Karbi Anglong alongle abangke hu kecheng independence aphrang pen sitame dak abangke Mikir Hills Tract lasonsi keklang do. Dak Mikir Hills Tract pensi itum aphi 1951 aningkan Karbi Anglong apharman Karbi atum alongri kachelongdun cheng ahut pen sitame dak abangke Mikir Hills lason pensi ilitum Mikir Hills amen pensi ilitum chelongdunlo. Mikir Hills aphi pen aphi anke nomenclature chelarlo, Karbi Mikir pu adim ke Karbi chelarlo, Karbi adim si Karbi Anglong pulo. Pini theklonglo pulote alangli atumi kaningje pon dak Nagas atum aphan pen chenglo kaprek kaprek atum aphan longle patta pi nangji lason kaningje pon ta do. Itum pupe, Naga atum aphan patta piri pu itum pupe. Itum theklong abangke non recently longle patta keron bom ahut, council asor pen longle patta keron bom ahut sitame itum theklonglo. Rengma Naga aphan itum patta kepi pon itum theklonglo. Tiwa atum aphan longle patta kepi pon itum theklonglo. Lasonsi kaprek kaprek akhei atum aphan sitame inglong aso aphan anke patta kepi pon, keron pon lason itum theklong. Laso apotsi dak abangke itum chini nangji abangke dak ke akimi kevang aphan an, Karbi Anglong along kevangmi atum aphan an patta pilap nangji, hala abangke Karbi Lo Charli Asong ahin pen chedon un-e. Athe Karbi Anglong amen, Karbi Anglong along pen bahera ke Karbi atum kedodun sungpik. Itum theklonglo, tribal anglong lo, itum theklong Nagaland. Itum theklonglo Khasi Hills ta tribal anglong lo. Itum Arunachal ta itum tribal anglong lo seta haladak non itum Karbi Anglong asor Nagaland damte itum Karbi atum hadak hem chikim damlo pulote, itum tribal lo pu pen itum hem chikim longji ma? Non Arunachal along dobom a-Karbi atum, hadak itum ST A status itum longle. Vote ante itum lok jokdun longle. Pini J.I. Kathar konat pen alang kematha pensi dak Karbi Anglong pu amen pen tribal land pu amen kelari aphan konat a-rights pen lo alang kematha. Laso abangke J.I. Kathar laso a-statement alang chelarni, rat along alang chepaclearni pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen nelitum choningri pon pado. Athe kevangjilang arni laso a-statement pen ajok kevangjilang arni abangke khei khei kacharvo dokokji angring do. Athe dak ke theklonglo non kaprek tribal land pu jongsi ir pen irdetlo pulote ladak abangke akesung dokok-i. Pini sitame lake bahari controversy asonsi theklonglo. Dak ke lasi nelitum choningridun abangke ongdung Karbi Anglong arat aphan jasemet pen APHLC along keklemdun arat atum aphan sitame nelitum choningridun atum abangke J.I. Kathar a-statement kipithap abangke pangtonni pen alangli along J.I. Kathar along kacherapdun an sitame alangli kechokche ason itum theklongbom pusi alangli along che-onei pusi nelitum ahin pen choningri pon pado jasemet pen alangliphan kekroi arat atum aphan. Si ongdung alam dolang pusi nelitum anut anut pen itum than paclear ponji, lasi non puthot Kro sangho pen le pathan pon thona. Isi kemanghu, kemangram, ning oi, ning duk, ning kipung asonsi non abangke klangdetlo. Nelitum jasemet pen abangke non het jong kedamtang Hidipi anat party meeting kedo ahut hadak J.I. Kathar ahin pen kapaklang pon je Karbi Anglong ke Sixth Schedule pensi kelong pinang apot hadak ke Karbi atum aphan kali lake tribal atum aphan pu hala abangke ning duk chepaklang. Kopi apot ma pulo tangte Karbi atum amen do nangji, Karbi angphun kaike sitame athak si do nangji pu halabangso kamatha pen Ru Semson Ingti pen danglok alanglitum ari sangho atum an Karbi Anglong kevan amahang kepathek amahang kabor-i alanglitum aphan ta keber ason ba alanglitum aman morjada kejor asonsi nangmandet. Bang Naga akhei atum abangke Karbi land pusi kipulo. Tame halabangso ningjebom ahut sitame alangli J.I. Kathar akhei abangke tribal land pu paksi ako ningjedunthu labangke ning oipik khangjang. Non het jong ilitum dak Rongpi sangho pen kepaklang alam ason thakthaksi tribal hijan chinghon nangji ahok. Sitame akimi kevang atum aphan abangke dim klong abangke pek thekthe. Labangke clear chinidak nangji. Lapen tribal puchot kali ilitum ke. Bang aso atum aphan an sitame ilitum ke dak Karbi Anglong along ke dim klong pek thekthe akimi vang atum aphan anke. Kopi apot ma pulote non jasemet pet tribal alam le pudamlo pute tribal chinghon nangji, lasi non het kevang atum aphan ta voter list along anta amen thapon nangji pu kaningje ke lake manghumeme set. Lake isi political agenda aphan chotsi alangli klemrong nangnak. Khei aphan kepanung asonsi non lasonsi nangnak. Athema ilitum Karbi Meghalaya along tame status ave ilitum. Nagaland along an tame non anta indigenous pu ilitum aphan nang-ir-ela, nanghok-hela. Arunachal along tame ilitum along, ilitum aphan ke dim klong avelang. Tribal areas lo, Mizoram ke helopiklo. Bang ningon ephan kachinghon ave pulo tangte ilitum akimi kevang atum aphan ke ilitum kosonsi chinghon thekpo. Kedotang atum aphan le kepudam kali. Dak abarim atum aphan le kepudam kali. Alanglitum ke abarim atumlo, alanglitum ke dak Karbi Anglong along kedoji a-right dolo, Karbi Anglong along kopima facilities kelong nangji abangke alanglitum a-right do. Tame non akimi atum aphan avarsai kepineng pu pen danglok, non abangke Karbi Anglong an tame Karbi pu amen abangke lar nangji pu asonsi nangmandet tanglo. Lasi ning duk pame, lasi alangli J.I. Kathar halabangso alam abangke alangli chepa-clear nangji, lapen labangso statement alangli che-envek nangji. Kali pulo tangte Karbi akhei atum labangso aputhak abangke mo arnisi nangliphan nangthok riji. Ilitum Karbi Anglong ke Karbi atum aphan, longle ahemphu ke Karbi atum aphanlo, lapen laso logot ilitum akorte dothupo, kaprek tribal akhei atum an ilitum akorte lo. Tame akimi kevang atum aphan ke nelitum ke dimklong pek thekthe. La-an pensi neli nangtum ko pu i sanglo kan. Choro lo, lason thakthaksi neli sitame rudun thule thot ason lo. Athe nelitum KSA ha komantu ne pen klemlo pu pen ke neli chetheklongle lang je alangli ason kejoklu amo kevangve a leaders abang ke neli life ke theklongle lang. Khei aphan la-an kepanunglo, alangli amethang alongle phelang kachejor, alongle phelang pensi kechelarji, la-ansi alangli a politics kepathu. Lasi nelitum KSA hoi pen nelitum kipudam kangtung abang lahenlo, alangli prapjin pen labangso alam abang ke alangli che-envek nangji, jongsi che-en-e pulo tangte nelitum pini press conference kedo chotji kali. Pini press conference kedo si kepajokoi kali. Alangli laso alam voi che-en-e tik abang nelitum ansi alangliphan kachesong akarbar abang klem nangkoi. Langdam senang. Kedamtang Dudu Colony eviction ahut ta alangli meme henono si kipudun. Seta nelitum halaso ta la-an pasik sakse alangliphan, alangli chiruiji mene pu. Seta non alangli abang aphi ong pasik ong. Khei hijan kachervoji alam si alangli ningje bom non mata. Lasi nelitum Nagas atum aphanta, Kukis atum aphanta, kaprek kaprek akhei atum aphan nelitum kelangrem bo kali Karbi Student Association. Setame nelitum 51 pen aphi kevang atum an aphan ke nelitum ladak ke dimklong kepi thekthedetji lapente patta ke heloving alam lo. Patta kepi ke heloving alam lo, longle phelang right kepiji alam masi ave. Lasi puthot neli choningri thulo, Karbi Lo Charli Asong pen choningri thulo, J I Kathar nangli penap penap dik amo prapjin pen nangli laso tribal areas pu nangli kipudet abang ke alangli chokche pin lo apotsi laso alam abang ke che-envek nang. Lahenlo neli pu abang ke. Akaprek alam dolang, selase laso along pen ako neli kipudun thuji abang lahenlo. La dimklong kepe hi kali. La non kedobom Dudu Colony pen Khan Bosti tame, nelitum kechoningri pu abang ke. Anso se se evict thu nai. Illegal side lo lahetum. Longle patta kepi ke aphan lo, relief camp kepi ke aphi alam lo. Lasi prapjin pen, Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen danglo, kadokave atum ta kachoningri lo, nanglitum la Dudu Colony pen Khan Bosti tame, prapjin pen, evict nangji pu abangsi nelitum choningriji. Lapen PGR, VGR along pusitame, prapjin pen nelitum kedamtang ta chesong bomlo, non kevangji lang ta chesong lang lasi, hala PGR, VGR along ta nanglitum la committee ahin pen, kopi pi tong kachingvai lo ne, kopi pi tong kelong kelong le, nelitum klardak nangthek undetlo, bo office tame, nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen, nelitum kechoningri pen le, PGR, VGR along abang ta, prapjin pen eviction do nangpo pu abangsi choningrilo. Lahenlo nelitum kipudam abang ke, lapente Nagas atum aphan ta kachoningrilo, আপোনালোকেও, আপোনালোকক, মানে নাগা ভাইবিলাককো আমি কোনো হেৰি অসুবিধা নহয়, তথাপিও এতিয়া যিবিলাক নতুন নতুন এতিয়া কাৰ্বি আংলঙত সোমাই আছে, এওঁলোকে, আপোনালোকেও যে কাৰ্বি আংলঙত মাটি দখল কৰিবলৈ আহিছে, এই মাটিটো দখল কৰি যে পট্টা পাব বুলি আশা কৰিব নালাগে। আৰু আমি দিব নোৱাৰো। ইয়াত যদি বেপাৰ হিচাপত কৰিবলৈ আহিছে, তেতিয়া কৰক, কিন্তু মাটিৰ যিটো অধিকাৰটো আমি দিব নোৱাৰে। আপোনালোকে বেয়া পাব নালাগে। কুকিজ, নাগাছ পৰা আৰম্ভ কৰি যিমান নতুনকে ইলিগেল মাইগ্ৰেণ্টছ হৈ আহিছে, এওঁলোকে পুনৰ ঘূৰি যাবলৈ আমি শান্তিৰে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। লানালো। Youth Front. Lalo, kedamtang penang thomti angbong, alangli APHLC mei thu kehai ithevet alam kani chokche yo ini pen, itum akhei aphan multang ma, arni sungkrung. Alangli kani abang lahelo hadak abang ke Karbi Anglong, bodi abang adam abang ke tribal land. Yes. Sitame ilitum particularly itum dak ke Karbi. Lapente Naga atum hame tribal sitame atum ta hill status atum ta puri rang. Scheduled Tribe Hills kali atum ta. Kuki atum tame hadak Manipur kedo atum Kuki pen non kevangji pu abang ke atum hanta Scheduled Tribe Hills status di. Hala abang itum berphe. Lasi alangli dak Naga Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan relief camp kepiji dak kebi nangji pu abang ke labang itum berphe. Ahok lo alanglitum sungkrung hadak. Lasi kopi apotsi ron mei pen kevang, akaprek adim pen kevang atum aphan itum relief camp abang dak bi nangne ma pu kaningjit thip Bangke ilitum aphan phurkimo le thanlo batai si. 2004 aningkan Kuki lapente Karbi ron thama dokoklo. Halaso ron thama do ke lake ilitum Karbi atum nang thang kechokche ave lapente dak kedo bom. Ningkan ko-an pen nangdobom ma Kuki atum nang thang dak kechokche ave. Hadak kechokche bangke Manipur pen kevang a-Kuki halatum abangsi kechokche. Kopi pulo chokche atum ke? Hadak longle nangcherai amen pen dak army retire, police retire, lapen insurgency, ex-insurgency, halahai atum saide si 2001, 2002 lo muhi vang. Laso alam mangkala mangke Karbi Lo Charli Asong lapen Youth Front pen le kaningje kali. Dak Gusti Honghat pu Borsing Rongphar ketok do, daksi ketok do. La Karbi Kuki Gusti Honghat pu alongsi daksi tokpon dak lo. Lasi APHLC atum challenge thuji ma laso kitap aphan? Ladak mangsi tokponlo, Karbi pen Kuki aron along bangke, Manipur pen kevang Kuki atum, army retired, insurgency, ex-insurgency atum, ex-police atum, halahai drugs peddler atum, lahai atum dak 2001, 2002 pen nangdo-osi, 2004 along an bangke, Karbi pen Kuki bangke ron do nanglo. Lake itum lam pen ningje chok kali, daksi history alongsi ketok dak. Laso aphan APHLC atum challenge unji ma? Lapen de strongly itum pulo relief camp jongsi dak bilo pulote lake Karbi Lo Charli Asong lapen Youth Front nangke itum ke guarantee pi-un latum aphan mo chetoi un-e. APHLC atum chetoi unji ma dak? Mohet itum Lo Charli Asong kahai Rongpi sangho ta pulo. Liberation War 1971 ningkan East Pakistan Liberation War ahut dak refugee vanglo. Relief camp dak bikoklo. Halaso relief camp don 500 bak si do. Toi un ma? History si te itum ma thanlo. Toi un dak itum pini ko-an kechesong nang, ereng so nanglo itum, jail jam nanglo, case do nanglo. Di, lasi non batai tame, not only lake Kuki atum aphan kali, majok atum le vang kesung pen vang, dak relief camp ke dak nelitum ke, Karbi Lo Charli Asong lapen te ASDC Front ahin pen dak chakche. Halahenlo, a-logic lapen reasoning mang lahenlo, lake itum aphan history si thanlo. Halahenlo. Lapen te, J.I. Kathar aphan pure nangna, alangtum chematha pahai, kopisi batai batai nangjong ret lo. Allegation pisi van ret lo. Allegation kali, lake truthful alam. Langkung Hamir along 13 July arni seminar dolo, Sixth Schedule ke la-an kangtang. Dak ke India President nangsi yok melo sovereign state ateng lo. Hala ke allegation la. Khan Colony, Dudu Colony eviction lo, tribal atum aphan eviction nangne. Latum aphan ke itum tribal hiyan. Ladak abang ke migration lo, illegal migration lo, labang ke tribal, non-tribal along lo. Hadak hol sutame alangli abang ke eviction nangne pu alam si. Matlab Naga atum ke bang ko-an lo nongne abang ke itum lo abang ke. Ko-an hajar lo itum ke. Dak itum ke. Almost Nagaland border ke latum si Choto Rengli pen chenglok Potong Bosti an ke latum si capture thip lo. Halaso tame J.I. Kathar statement ke lason. Lake allegation ma. Ta ahok alam. Khanduli along alam. Khanduli along kalatum penang itum areng dak sudah sul halaso tame. Sitame lake tribal hiyan apot itum ke chichok nangne pu. Tribal pu alam chot. Sitame bang kemang illegal migrants si vang kata. Laso alam abang ke te, labang ke, kata allegation ma. Lasi non ta allegation ma. Tribal land pu alam abang ke. Tribal land, yes. Sitame dak ke Karbi Anglong. Mo mo ta Karbi Anglong pusi pulo ke. Itum state along lo lake Karbi Anglong pusi lake pulo ke. Hala henlo. Lasi dak ke patta nangpiji pu alam abang ke arnisi het tame itum sorkar mane posta patta pilo indigenous atum an han abang ke kedo barim an abang ke labang ke dak ke Naga atum dak ho kedo barim atum ko pute Naga atum dak patta longlo. Konyak atum ta patta longlo, Rengma atum ta longlo, Mewak ke ta longlo se. Sitame non akimi kevang, putung lo pute labang ke, pi-un-e lo lake, dimkrong lo chak lo. Halaso abang. Lapen te, Borbil kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Railway colony kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Rongkut kedo atum aphan eviction nangji pu hai ma. Kipu chot kali. PGR, VGR along illegal pen kedo atum an aphan abang ke, labang ke, dak ke plum nangji pu ke. Ireng si paso. Inglongpho KSA atum alangtum heno first areng so chenglo. Laso aphi abangke ASDC Union pen KSA rengso lo. Rat atum thur paklo. Hala ke nelitum ke inghum el ke ningje choklo. Physically si kedam halaso ke. APHLC atum pini arni voter list thanlap nangji pu ningkan phongo throk chesonglo, komatne jail jangji areng isu idul ma rat aphan ajoine. Hala tang than than. Lasi lahai abangke J I Kathar pen allegation alam lake. Lake truthfulness alam si alangliphan chokche pusi lake itu. Hala han. Normal ke. Isi alam akehai. Pini dak railway along abangke eviction notice ke batai ke thom di nanglelo. Bonta me non ta eviction thekthedet. Kopi pusi eviction thekthedet, laso abang nangli chini kan pini nang pachini itu. Mau neli pan sekar cuma. Railway colony ke lake dak abangke railway colony along le already dolo dak. Di, railway colony along abangke, la abangke railway along lelo. Si railway department atum si la abangke eviction ji, eviction si abangke la railway department atum si pangji pul pol ke. Best example, PWD colony along le nangliphan nangpidetlo. Oh, di, nangliphan rights nangpidetlo, nangli eviction thekji ma thekthe abangke, lake nangli lam lo. Oh, lason athe si, non railway aphan ta, railway colony aphan pilo. Alangtum eviction ji, eviction si lake railway department si la abangke responsible lo. Oh, halal. Oh. Lapen railway ke lake, nohok tame la abangke, lake Sixth Schedule area pu alam avelo, nohok alam avelo lake railway si lake central subject pinangpo lake, athe nohok ta dampo lake. Halai. Lake central subject pinangpo ke. Manipur pen kevang Kuki Karbi Anglong along kevang ko, ajoine pen Karbi Anglong along bom chuidu asonsi nang kevang. Lasi as a nanglitum Karbi Student Association lapen ASDC Youth Front ahin pen labangso aputhak ko-an lo kachini bang, ko-an dak nangdunlo. Nangkele lo Karbi Anglong. Already bang 200 sose di. Bang 200 sose atum aphan abangke already toithulo. Lake Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame lake knowledge do pame, latum alanglitum apa jokjak pensi ketoi tanglo. Non report kelong ateng ke aphai do kali anta dojai. Si halabangso aphan pangthek bomlo non, netum amen address hai en bomlo, long ta long bomlo. Lasi la-an abangke ketoi abangke council atum akam lo la-an abangke. Nai off the record si me bola abang. Unda arnisi gaonbura kangni ahut bang kaningje alam ke Singhason along ke inut ta nanglele pu lason ko nangli ko on si Singhason along bang on si. Labangke nelitum lake under surveillance dolang. Nelitum lake kaprek ahut a press meet nelitum pathuji labangke. Nelitum with all detail report hai kadokave nelitum cheshare. Pini abangke, labangke share selo.